La metodología de este experimento pues, es muy sencilla, solo se requiere de 2 personas y 2 teléfonos. Para realizar este experimento se deberá descargar la aplicación, de Firefox. Al descargar esta aplicación debemos usar el cronómetro de Acoustic Stopwatch. Al tener el Acoustic Stopwatch, lo que esto hace es que cuando el teléfono escuche un sonido, activará un cronómetro. El threshold nos sirve para aumentar la fuerza del sonido que activará el teléfono. Lo que queremos es que solo se active cuando nosotros aplaudamos. Lo que se hará es, cada persona se colocará en cada teléfono a 5 metros de distancia. La primera persona aplaude, activando el primer cronómetro, y después de un tiempo activará el segundo teléfono. Cuando el segundo teléfono se active, la persona en el teléfono número 2 volverá a aplaudir para desactivar el segundo teléfono y después de un tiempo desactivar el primero. A continuación se presenta el cuadro de los resultados obtenidos en las mediciones por los smartphones, en donde TA es el tiempo obtenido en el primer dispositivo, TB es el tiempo obtenido en el segundo dispositivo, T promedio es el promedio de las 3 temperaturas a las cuales se realizaron los experimentos. Se muestran también los modelos de los dispositivos. La velocidad experimental se obtuvo con la siguiente fórmula. Y la velocidad teórica con esta. Como promedio de la velocidad experimental se obtuvo 324.99 metros sobre segundo y velocidad teórica de 350.19 metros sobre segundo. Se obtuvo una incertidumbre de 38.21 y un porcentaje de error de 7.19%. Este proyecto de laboratorio tuvimos que dividirlo en 2 partes. La primera parte tenía como objetivo principal calcular la velocidad de sonido durante el tiempo de vuelo entre 2 smartphones por medio de la aplicación Firefox, y la segunda parte tenía como objetivo principal determinar el efecto del medio en el que se movió la onda longitudinal. Para la primera parte del proyecto de laboratorio tuvimos como resultado una velocidad del sonido de 325 metros por segundo, una incertidumbre de 38 metros por segundo dentro de un rango bastante aceptable, ya que es apenas 8 metros por segundo mayor que la incertidumbre que tuvieron en el artículo de investigación. Para esta primera parte del proyecto de laboratorio se tuvo como principal fuente de error la utilización de diferentes modelos de smartphone. Cuando se tenía de la marca Samsung el modelo S10 y el modelo S9, hubo una mayor desviación estándar, así como una mayor cantidad de datos atípicos significativos, mientras que cuando se utilizaba un iPhone los datos atípicos eran menores y la desviación estándar era menor. Esto se puede deber principalmente a los altos estándares de calidad que maneja la empresa Apple. Como una recomendación puede ser utilizar los teléfonos de esta marca. Antes de empezar el experimento, calibrar la sensibilidad del micrófono, ya que se puede llegar a aplaudir muchas veces y no se inicia el cronómetro de una manera buena, entonces se pierde mucho tiempo y no se realiza de una buena manera el experimento. Para la segunda parte de este proyecto de laboratorio se obtuvo una velocidad del sonido de 350 metros por segundo. Esta se calculó mediante el medio en que se movía la onda, mostrando así y cumpliendo con el segundo objetivo. La temperatura es el principal agente que hace que varíe la velocidad del sonido. Gracias a que los 3 integrantes del grupo tuvieron temperaturas muy parecidas, se hizo un promedio de estas con un resultado de 22 grados centígrados. Esto se utilizó para calcular la velocidad del sonido. Al final tuvimos un resultado de 7% de porcentaje de error para este experimento. Se obtuvo un 7.19% de porcentaje de error, lo cual indica que las mediciones se realizaron de manera correcta y las velocidades obtenidas son aceptadas. Asimismo, como fuente de error se encontró que los dispositivos de modelos más nuevos mostraron mayor eficacia y los modelos más viejos mostraron valores atípicos, debido al hecho que son menos recientes y su recepción del sonido es mucho menor. Ya que las 3 temperaturas a las que se realizaron los experimentos eran muy parecidas, se utilizó el promedio entre ellos para llevar a cabo todos los cálculos.